Bêrîvan te got ev di strana tu dibêjî her du jî ê bavê te ne. Ne wisa ye. Îdî ne wext e ku tu xwe ê xwe çêbike. Tu bifikir yan hewldanê te vî rengî çêbûne? Ez difikirim lê hinekî zehmet yanî ne sehl e her yek ji xwe re digotina min. Sibehê êvarî kasetekê derxî. Erê yanî ez mesela ez di gotina levdo sar bikim belkî çêbibe lê Yani nizam mir xweşik dernakeve yani na bi stranek kamil yani. Ana hewl didin jî yani em karin çikî ji bo CD-kê ew kêm yani hewldan hene yani stran lê ne tiştî bo wê derece hene. Yani hinkî ez bînim zû yani. Ne şert ku ew binivîsin. Ji xwe dinya jî wisa ye ne şert e ku yani him melodî jî him stran yek dengî xweş be stran hazir jî yertê. Yani erê belkî Li dinyayê piraniya dinyayê jî wisa ye niha. Ê me niha bûne rejîsor jî Her tişt ne. Zûbêr ez dixwazim tiştekî me behsa menî têkçûna hunerê û stranbêjiyê kir nav Kurda de bi taybetî van salên dawî de. Lê ez dixwazim piçkî ne piçkî gelekî vegerim bi paş de. Klasîkên Kurd jî hene. Kesên mîna çiyan e. Hemed Arifê Cizrawî, Kewîs Axa û deha navan e. Nifşên te û ê berî te piçekî we çi li wazê te kir nerîna te de? Em li gor wek demê hatin yanî dem tevî ana mesen te anî Kawis Axa, Mihemed Arifê Cizîrî ê din pir hene wek wan kesê vanê ê wek divê navdar yanî. Ewan di dema xwe de wek got yanî wek gorî şêweyê ku dihat xwestin wê çaxê wan wilo gotin. Em jî li gorî Dema xwe yanî. Yanî meselen ewan wextê me bêjin Kawis Axa ku li civata got yan Mihemed Arifê Cizîrî ew tembûrek xwe çardeperde bû. Heger em bêjin meselen gelek dengbêj hebûn ê ku navdar bûn destê xwe karî bidixistan guhê xwe dihetanî meselen şev derbas bikirana stranê ê. Ji xwe betal bûn jî kar tune bû. Demek yanî wê çaxê wisa dihat xwestin. Ama Wextê me dibû jî wextênekî teknîk çêbûn, bûn meselê yanî tiştê elektrîk, bûn meselê yanî strana nûjen, strana kurt, strana ji sê deqa çêdibe. Yanî Bes heya kîjan dereceyê hû wek karî ku wî wî keleporî wa wî stranî Xwedê ez bawer dikim. Mebesta min yanî ji ji pirsê ne ew e ku em bêjin Zubêr Saleh yan hunermendên din gerek hûn mecbûr in wek wana bêjin yan jî ji xwe ew stîl stîlê demekê bû. Lê heja kîjan derecê hûn wek karîbû ku wî keleporî wan strana biparêzin jî yan jî bi awayê ku ji rihê xwe nekeve li pêş xin. Ji ber ku bibûr ez çend strana meselen her kes dibîni jî yan klîp çêbûn yan stran jî çêbûne ji klasîkên kurd birine Xira kirine, di aliyê rih şikenandine yan jî kirine tam em bên erebêskek êdî sed sedî ew e ku ji rihê xwe derketiye. Rast. Na ê me dizane yanî ez bêjim hetanî cîvê me jî yanî me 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 hewl dayî ku em her tişî wek vê di qeymaxê wê dibihêlin. Wek yanî mesela eger strana a folklor jî min gotî wek ku mesela min bêjin ez xelef im xelef wextê min gotî min wek wê gotî. Min neçû nexsî rengekê dinê. Lê ê ku di pê me re hatin. Yanî ê me hetanî cîlê me jî me hewl dayî ku em tim em em yanî ew ew folklorê heger me digot yan jî stranek ku me nih jî çêbikira. Yanî ana mesela stranek xweştir bibêjim tê bê ev stran ji folklor e. Yanî em ji folklor dûr neketin me di wê di wê Tesîra wê hîna rihê we hebû. Me hiştî ku yanî ew ew rihê kurdî tê bimîne ew ew hestê kurdî wextê tu guhdarî bikî tu stranek kurdî guhdarî dikî. Ama anha stranê çêdibin Yanî erebêsk xerbî di nav de heye, ji te re bêjim rengekî wek dibêje dibêjin yanî nûjen e qaşo bi vî şikilê hanê tê gotin lê ji rihê kurdiyetê derxistin yanî. Wek ana cilê kurdî mesela cilê jina kurd çilo yî û tu were mesela ana cilekî go go spor go ana mesela keçê me jinê me go. Yanî mebest ez miro ne li dijî hunera nûjen e jî yan jî pop rock e lê Kêmanî çima nikarin wî rihî biparêzin û bir bi wê muzîka modern bibin. Yani bes tiştên hene kiras yani tu were kirasekî li stranek kurdî wisa bike. Yani çênabe meselen George Bush egal û dismalê li xwe kirin. Ma çêdibe? Eynî wisa wisa li strana kurdî kirine. Rast erê ne yani min gotin got yani mesela yani dixin rengekî nûjendî lê xera dikin yani. Yani folklorê kurdî xera dikin. Yani em ê bêjin heke strana Tewlê narê mesela me bêja strana keynê giran giran. Yani tu were bi şêweyekî yani wilo tu têxê muzîka ala esas te wê nih kirî tu ne wê nih dikî. Tu yê xera dikî. Keynê keynê bibêj wek o keynê keynê hatî. Wekî bibêj bera muzîkek xurt pê lêxîne, bera bera textek muzîk û li xweşik pê lêxîne. Ew wê çaxê tu ên hindek ne got tu wê tu wê ji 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 ritma wê derxînî yan jî tu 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 wek divê elemetê muzîkê hene tu bi rengekî xerbî bêjî tu bi hawakî bibêjî tu bê wela min gîtara pêr danê zam çawa kir me ew xisî me ew xisî rengekî neh de ew wê çaxê tu şerê muzîka kurdî dikî. Belê Zubêr Ferîdon ji Hesekê roj baş. Alo. Belê roj baş. Alo. Elo merheba roj baş dengê televîzyona xwe kêm bik dengê televîzyona xwe kêm bike ji kerema xwe re. Qut bû. Mixabin. Em em hêvî dikin ku Ferîdor carek dî telefon bike. Alo. Belê. Belê roj baş. Belê roj baş. Roj baş bira. Ser sera kerem kin navê we bi xêr hûn ji ku telefon dikin? Ez Ferîd im ji bajarê Sûriyê ji Hesekê ez telefon dikim. Ferîd ji Hesekê ser sera ser çava. Kerem bik. Ez dixwazim silav bikim li birayê Zibêr û xwişka xwe Bêrîvan bikim. Mumkin? Çava a çawa ser çava. Merheba birayê Zibêr. Wey merheba ser çava gelekî bi xêr. Ez ez têm çavê te û çavê xwişka xwe yê delal Bêrîvan. Em gelekî kêfxweş in îro bi nêrîna we ser vê programa me û em em hêvîdar in hîn û hîn bi pêşî be inşeallah. Her bijî. Bi qeweta Xwedê bi qeweta hunermendê me yê Kurd. Ku hûn serê me li nav mileta teva rakin. Spas dikin çavê min dizane em jî tên çavê te û em em jî kêfxweş in ku îro em wilo bê izn û bê destûr em derbasî malê we bûne. Me qebûl bikin. Mal malê we ye. Spas her bijî. Bes ê qisûra min jî efû bike ez ji hesija ser dişerim ez ana ji dervî Sûriyê me ez jî wek te. Ama tirkî derê bi ser çava. Tirkî derê bi çava. Tenê êşim birayê Zibêr. Ser çavê min. Ser çavê min. Em gelkî memnûn û kêfxweş in ku îro me dengê te bihîst. Walla em bêtir kêfxweş in ku hûn me guhdarî dikin. Em kêfxweş in ku hûn me dibînin. Em tim û tim li we guhdarî dikin û li hunermendê kurda tev tev giş. Spas dikim. Çavê min li sax be. Belê. Saet xweş birayê Zibêr. Ser çavê min. Gelek spas Ferîd. Kêfxweş bim ser çavê min. Ser çava ji bo beşdarbûna te. Nizam telefonên me yê dî hene yan na? Belê telefonek me yê dî heye. Roj baş. Cewher. Roj baş. Roj baş ser sera ser. Texmîn dikim niza navim şaş negot. Roj baş. Roj baş a. Belê ser sera ser çava. Navê we bi xêr hûn dikarin dubare bikin ji kerema xwe re. Belê navê min Îskan e. Îskan Zaxoyî ser sera ser çava. Belê. Gelek spas bi germî destxweşiyê li te dikim û bi xêrhatina mêvanê te jî dikim. Sax bî spas dikim. Daxwaza serkeftinê bo hemî hunermendêd Kurd dixwazim û taybetî bo KK Zubeyr Saleh û hêvî dikim her berdewam bikin bo wan peyvên xwe yê ciwan û hozan. Bi rastî KK Zubeyr tameka geleka wekî em bêjin hozaneka gelek ciwan pêşkêşî cumhurê xwe dikir. Ez xwe yek ji wan kesan im yê ku gelek hez peyvêd wî dikim û taybetî Saza wî ya delal û wekî ez şêm bêjim tiştekî gelekî nî ew bo me pêşkêş dikitin wekî hemî peyvêt wî ferq in ciyawaz in digel hemî hunermendên dî yê ku noke em dibînin di wekî em bêjin di bazarê hunerê kurdî de. Û daxwazeka min ji kekê Zubeyr heye heger bişêtin cih bînitin sipasiya wî dikim. Strana xanimê heger ku me bişê dibêjitin. Sebah el xêrê xanam. Belê, sebah el xêrê xanim. Ji bo te yê dibêjim ser çavê. Belê. Gelekî spas. Gelekî spas Sêskan Zaxolî. Niha telefona me Tel'et ya dawî Tel'et. Roj baş. Telefona me Tel'et ya dawî Tel'et. صباح الخير خانا من شهي شيرين زبان من صباح الخير خانا من شهي شيرين زبان من توي ريحو روان من ببد قربان تجاني من تعالى الله كذاتتو كوي شيرين صفاتي تو. Ne wek qend û nebatî tu yeqîn ruh û heyatî tu حياة حتى جانم صباح الخير يا خانم وربينا يا شباب بينم بجنوب بالاي Kavroy dikane bert. Date.